Sentru Nasionál SEGA asina akordu Asosiasaun dos Profisionais Psikolójika Timor-Leste kona-ba tratamentu saúde mentál iha tinan 2074 to'o tinan 2079. Ba jornalista sira tersa-feira loron 6 fulan Juñu tinan ne'e, iha Sentru Nasionál SEGA, Komarka Antigu Balide, Dili. Diretór CNC, Hugo Maria Fernandes informa, objetivu husi asina akordu entre APPSTL ho CNC ne'e maka atu halo akompañamentu ba vítima sira ne'ebé maka hasoru sofrimentu durante tinan 1974 to'o tinan 1999, ne'ebé daudaun ne'e afeta situasaun saúde mentál. CNC ho Asosiasaun Psikolojista Profisionais Timor-Leste, APPSTL, ba servisu ida atu halo akompañamentu, halo akonsellamentu ba vítima sira husi funu pasadu nian, husi konflitu pasadu nian, ne'ebé to'o agora kontinua nesesita tratamentu ba sira-nia kondisaun saúde mentál, sira-nia kondisaun psikolójika. Ne'ebé maka maski tinan 20 resin ne'e ita ukun an, maibé iha tempu naruk, iha períodu okupasaun nian, sira la konsege hetan tratamentu ida ne'ebé maka di'ak, adekuadu, entaun, hahú kooperasaun ne'e tinan kotuk, so ina dehan, i tinan ida-ne'e ba dala rua nian. So, akordu ne'e atu ho kolega sira husi APPSTL, sira-nia koñesimentu, sira-nia matenek iha área intervensaun psikolójika nian, para depois bele halo atendimentu di'ak liután, bele fó akonsellamentu, tuir sira-nia hatene, ne'e, sira bele esplika kondisaun ita-nia vítima sobrevivente sira-ne'e to'o agora ne'e oinsá. Maibé ida-ne'e mak objetivu importante katak ho apoiu husi Sentru SEGA, APPSTL bele halo atendimentu ba vítima sira husi konflitu pasadu. Iha fatin hanesan, Diretór APPSTL, Laureano Fernandes, espera ho intervensaun sira-ne'e bele tulun maluk sobrevivente sira ne'ebé maka sofre durante tinan naruk nia laran. Estabelesimentu ida-ne'e, hanesan ohin diretór ezekutivu dehan, iha tinan kotuk ita hahú ho etapa primeiru, no ita konsege implementa atividades akonsellamentu ba iha ita-nia maluk sobrevivente sira. Ne'ebé maka ba indikadór númeru sobrevivente sira nia númeru sei ki'ik, mas depois de etapa segundu ne'e ita aumenta nia númeru de indikadór. Ita espera katak ho ita-nia intervensaun sira, ita bele tulun mós ita-nia maluk sobrevivente sira, ne'ebé maka sira sofre tinan naruk iha prosesu ita-nia luta ne'e. No ita bainhira hanesan timoroan, ita iha devér morál atu implementa fila fali saida maka ita aprende, hodi kontribui fila fali ba ita-nia sobrevivente sira ne'ebé maka partisipa iha ita-nia luta ba demokrasia ka. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u partilla no agradese tebes ho inisiativa di'ak ne'ebé maka Sentru Nasionál SEGA foti hodi servisu hamutuk ho Asosiasaun dos Profisionais Psikolojia Timor-Leste, atu hala'o servisu ida ne'ebé maka liga ba iha asisténsia psikolójiku ba iha ita-nia maluk sobrevivente sira. Iha tinan kotuk, maluk sobrevivente hamutuk na'in ualu, no agora sobrevivente hamutuk na'in 18. Reportajen Sabina Sansa, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.